Тохорюунууд мэтэ үнэһэнүүдынь тэнгэридэ дэгдэн ниидэхэ. Ивалгын дунда һургуулиин дэргэдэ сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа хосороһон баатар хүбүүдэй нэрэ мүнхэрүүлхэ зорилготойгоор баригдаһан дурасхаалай газарай нээлгын баяр ёһолол үнгэрөө. 15 баатар хүбүүдэй түрэлхид хүбүүдээ дурсан уярна. Это был очень яркий, солнечный ребёнок, который всегда был в первых рядах, учился всегда на одни пятёрки. Чемпион танкового биатлона, российских, мировых соревнований. Я очень горжусь им. Сэрэгшэ бүхэниинь Ивалгын дунда һургуули түгэсхэгшэ. Тиимэһээ иимэ түүхэтэ ушар һурагшадта, багшанарта болон нютагаархидта ехэ шухала. Юуб гэхэдэ, зариманиинь һаяын жэлдэл һургуулияа түгэсхэжэ гараһан байна. Все, кто знал наших ребят. В такой момент очень сложно говорить, когда ты знал всех парней наших, наших выпускников нашей школы. Энэ манай Ивалгын аймагай 15 хүбүүдэй самбар нээгдэжэ байна гээшэб даа. Тиигээд нэрыень мүнхэлүүлхэ гэжэ дууһан аха дүүнэрынь суглараабди. Ну, баяр тухай һайхан үхэ гэрэй, аба эжын түрэл гаралай тулга байһан даа, 17 жэл соо энэ алба хэжэ ябаһан даа. Хүбүүдэй залуугаар алдаһан түрэлхидэй зүрхэ сэдьхэлдэ хэмжээ ябуулга хүндэхэнөөр үзэгдэнэ. Гэбэшье баатар хүбүүдэй түрэлхидэй үүсхэлээр суг һураһан нүхэдэйнь мүнгөөр дэмжэһэнэй ашаар тус дурасхаалай газар зохёогдожо бүтэбэ. Он у нас был вторым ребёнком из двойни. Второй его братишка сейчас находится дома. Денис у нас был очень жизнерадостным, коммуникабельным мальчишкой. В школе заводила, во всех мероприятиях принимал активное участие, и в спортивных, и в культурно-массовых. Друзья всегда о нём отзываются очень тепло. Баатар хүбүүдэй аша габьяае дурсажа, хүндэлжэ ябаха хүн бүхэнэй нангин уялга болоно. Баатарнуудай нэрэ хэтэдээ мүнхэ байхань лабтай. Гэрэлма Жигдэлмиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ.